Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve yoˬ. Taˇ leuˆ haꞈ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ lo k'ai leh bon ca maˍ toˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ hk'aˆ te aˉ leh teˇ venˇ lo k'awꞈ gaˬ e ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ geh ca haiˉ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ chi awˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha ve shaiˍ kaꞈ hpaw taˍ ve, oˇ kaˬ lo haˉ leh jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ve yawˇ ve awˬ chawˇ ve yehˬ shehˍ ma chi saˍ laꞈ htaꞈ nyi leh, Oˇ, saˍ laꞈ nawˬ vuiˬ k'aˇ maˇ daꞈ law. Nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aˉ poꞈ lehˬ teˇ hk'oˆ piˇ laˇ ve hehꞈ k'oˆ ve, Maˇ loˍ, ngaˬ aˉ poꞈ lehˬ maˇ loˍ, maˇ loˍ ve pa taw ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a tuˬ hk'e htaˇ te laˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ luˬ maˇ cuˇ te piˇ laˇ pa taw yawˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ chi laˬ ve, Shaˍ ma, shaˍ ma-oˬ, yehˬ g'uˇ suhˍ lo lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh ca lawˬ caˇ la ve, yawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ciˇ aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ pehꞈ k'oˆ ve, Bon htoˇ lawˬ lehꞈ paˍ k'oˆ ve chaw pehꞈ jaˇ ve awˬ lawˬ lehꞈ paˍ chi hk'e teˇ hpaˍ lawˬ piˇ k'o, mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lawˬ piˇ peuˬ kaꞈ, lawˬ lehꞈ paˍ ca peu-eˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, yawˇ hkui sheh kaꞈ teˇ paˉ cheˇ ve, laꞈ sheh kaꞈ teˇ paˉ cheˇ ve pa taw leh, a ciˉ pehꞈ k'oˆ ve, Oˇ, piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, piˇ chehˇ ve pa taw piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, maˇ piˇ piˇ haˉ te leh k'ai sheˍ ve yoˬ le. G'aꞈ k'oˍ piˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Maˇ piˇ, maˇ g'a piˇ. Chi ve htaꞈ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ, yawˇ k'o maˇ loˍ k'oˆ piˇ-a kaꞈ, maˇ g'a maˇ cuˇ te leh yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve veuꞈ k'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve veuꞈ k'aˇ piˇ laˇ ve, loˍ jaˇ leh te caˇ maˇ g'a ve pa taw leh g'a lawˬ caˇ ve, ciˉ ha k'aˉ laˆ ga laˆ k'oˆ ve a k'o awˬ hk'aw leh, ga ca ga piˇ kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh maˇ ga piˇ piˇ k'awꞈ te ve chi, awˬ bon g'a tuˬ ve heˆ laˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ piˇ-a ve, yawˇ htaꞈ k'o piˇ leh shu htaꞈ k'o maˇ piˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ piˇ ve chi, awˬ bon g'a tuˬ ve heˆ laˇ. Yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yawˇ oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ ceuˬ hui hui k'ai k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leuˆ leh haꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ve heˆ laˇ. Yawˇ dawˇ tawˆ la, yawˇ dawˇ mawˬ la ve, awˬ lawn k'o Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ hinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh laˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve, maˇ daꞈ leh chaꞈ chiˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, daꞈ ve htaꞈ ceh haꞈ-a k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ve heˆ laˇ. Dawˇ nawˇ htaˇ yawˇ oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ ceuˬ hui k'ai k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o chaw mehˆ hpfuhˇ nyi puiˉ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi haꞈ ve, leuˆ haꞈ ve, nyi ma k'aw haꞈ ve chaw k'o maˇ loˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te keu piˇ leh awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ chehˇ ve chaw k'o maˇ nyi gaˇ ve k'o maˇ ga piˇ piˇ te hpehˇ baˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ shaꞈ teꞈ te nyi Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma k'aw jaˇ leh daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a cawˬ chehˇ heˆ laˇ le. Ngaˬ hui chi leuˆ haꞈ ve, leuˆ piˇ ve nyi ma k'aw leh awˬ paˉ pawˍ ve ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˉ pawˍ k'o ngaˬ hui awˬ paˉ maˇ pawˍ ve teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. G'uiˬsha awˬ chi hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, haꞈ daꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo leuˆ-a mehˍ pehˍ-a mehˍ awˬ paˉ pawˍ mehˍ maˇ k'oˆ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ nawˬ hui ceh haꞈ daꞈ taˇ k'oˆ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi leuˆ haꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ te-a k'o, leuˆ-a ve teˇ ceuˬ te-a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. A shu yawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve, nyi ma k'aw jaˇ ve chaw a k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui piˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui maˇ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui piˇ ve chi awˬ bon g'a tuˬ ve heˆ laˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma k'aw jaˇ leh, haꞈ jaˇ leh, taˍ uiˍ jaˇ leh, piˇ ve g'aꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve chi teˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo piˇ ve leh awˬ hk'aw leh, ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve pa taw haꞈ ve, haꞈ lu maˇ de ve chaw kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ, leuˆ haꞈ ve maˇ cawˬ, mehˆ hpfuhˇ nyi ve maˇ cawˬ, awˬ paˉ poˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha chi leuˆ haꞈ ve maˇ heˆ le. Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, nawˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw maˇ heˆ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e a pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma te te leh chi hk'e hpehꞈ laˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ na. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ awˬ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le k'oˆ ve maˇ na-o ve maˇ nyi-o ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh taˍ piˇ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ k'aw chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai ve leh, chaw hk'aw hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ dawˆ piˇ ve leh, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ leh, aˬ htoꞈ ma meh ve leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve leh k'oˆ ve chi yawˇ maˇ dawˇ nyi chehˇ. Teˇ pawˆ tiˉ ga piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi ve daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ a taˇ jawˬ ve laˇ k'oˆ ve, hpehꞈ a ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi, hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn kaꞈ na tuˬ maˇ loˍ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ cawˬ ve chaw k'o, ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Teꞈ chiˉ taˇ na chehˇ, te piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ taˇ leuˆ haꞈ tuˬ ve, chaw na awˇ na maˇ te tuˬ ve loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi k'awꞈ caˉ leh hpeh tiˍ taˍ ve maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve te laˇ htaiˇ haꞈ laˇ, oˇ ve te laˇ htaiˇ haꞈ laˇ, chi ve te laˇ htaiˇ piˇ laˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ leh te laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ k'o, chaw ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le leh piˇ laˇ ve, ngaˬ hui g'a keunˍ leh maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ chi hk'e te ga laˇ-oˬ k'o, nawˬ chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ aˉ ca keh k'awꞈ hpehˇ ve, naˍ hk'awˇ k'awꞈ htaw ve maˇ g'a te le. Ga piˇ a k'o peu eˬ ve yoˬ. Yawˇ ga piˇ a k'o peu eˬ ve, te piˇ a k'o peu eˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ nawˬ chi hk'e te ve pa taw, oˇ hk'e te ve pa taw k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ aˉ ca keh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ leh chi hk'e g'a te taˇ tuˬ ve, oˇ hk'e g'a te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te piˇ peuˬ ve teˇ maˬ awˬ pon nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ peuˬ a loˬ le. Ngaˬ hui aˉ ca keh taˇ k'awꞈ hpehˇ tiꞈ a taˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ lo k'o hk'a leh, maˇ g'a leuˆ tuˬ, maˇ g'a fuiˍ, maˇ g'a pehˬ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve hk'e ngaˬ hui haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ kaꞈ taˇ leuˆ. Yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve a pa taw le k'oˆ ve kaꞈ taˇ na. Ngaˬ hui te piˇ g'a ve hk'e te piˇ tuˬ, haꞈ piˇ g'a ve hk'e haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ a cawˇ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ daꞈ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ biˇ a ve maˇ heˆ. Leuˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hui lehˬ leuˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Fuiˍ nyi pehˬ nyi laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw teˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ceh piˇ leh awˬ hk'aw leh, maˇ nyi gaˇ ve chaw htaꞈ k'o maˇ piˇ ve maˇ hpehꞈ leh, loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ le. Maˇ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ca piˇ keu a ve lehˬ, yawˇ maˇ yehˇ leh teˇ ceuˬ k'awehꞈ lo ca baˬ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Dawˇ paˍ teˇ k'o sha hteˇ lawˇ paˇ paw leˬ hk'e ve a nawˬ aˉ poꞈ ca vuiˬ piˇ ve k'o, chaw yawˇ veuꞈ maˇ peuˬ, yawˇ yehˇ tuˬ ve yawˇ yehˇ maˇ peuˬ. Hpu shi kaꞈ yawˇ yehˇ maˇ peuˬ. Ca hk'e ca hk'aˇ kaꞈ yawˇ yehˇ maˇ peuˬ, mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ yawˇ yehˇ maˇ peuˬ, yehˬ kaꞈ yawˇ chehˇ maˇ peuˬ. Hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te piˇ ve k'o, chaw yawˇ awˬ pon maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ cawˬ ve a cuˇ leh yawˇ daꞈ jaˇ ve a te awˬ ve a pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o maˇ loˍ ve chaw ca piˇ ve hk'e le hpehꞈ k'o, nawˬ piˇ ve chi a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ a ve k'o, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ piˇ a k'o, yawˇ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ laˇ ve, leuˆ haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui a maˇ leuˆ, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ maˇ shawˍ nyi maˇ dawˇ nyi chehˇ. Peuˇ mehˆ cuˉ keu a leh haꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui a haꞈ ve k'oˆ ve chaw, oˇ hk'e te haꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ haꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ leh naˍ, G'uiˬsha shiˍ ve le naˍ, maˇ shiˍ leh naˍ, ga piˇ cawˇ naˍ maˇ ga piˇ cawˇ naˍ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Ha k'aˉ dawˇ k'o te piˇ a loˬ le. A ga piˇ cawˇ law dawˇ k'o ga piˇ a loˬ. teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ hpehꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ nyi, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e, ha lehˬ ha k'a te piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ taˇ leuˆ haꞈ, taˇ fuiˍ taˇ pehˬ haꞈ, haꞈ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ leh ga cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma hpu ve kehˬ ve hk'aw ga piˇ g'a tuˬ, coˇ caˇ veuˬ chi a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ mvuh jaˇ, naˇ jaˇ, k'ehˬ jaˇ leh ca k'oˆ ca g'aw maˇ peuˬ tuˬ ve, maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ fuiˍ ve pehˍ ve maˇ cawˬ leh, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keu daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, hk'aˬ hk'e te naˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu na laˇ g'a ve nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, tuꞈ hkanˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve, a maˇ ha lehˬ g'a ve chaw htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ cuˇ leh, teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ ga leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw uiˍ la tcuh laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, awˬ to g'aꞈ hu uiˍ g'a htawˇ, nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh g'a te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ cawˬ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.